Si eres amante del fútbol, este video es para ti. Aquí encontrarás algunos de los nombres más relevantes del fútbol mundial. Incluso si no eres amante del fútbol, es muy probable que estos nombres te gusten. Lionel. Nombre de origen griego que significa pequeño león. Este nombre lo lleva el número 10 del Barcelona, el famosísimo Lionel Messi. Se dice que los que llevan el nombre son personas perfeccionistas. Les gusta tomar el mando y que las cosas pasen como ellos esperan. Por otro lado, sabe que las cosas no llegan de la nada, así que Lionel trabaja arduamente para hacer realidad sus sueños. También tiene su lado sensible. Se preocupa por las personas que lo rodean y si alguien lo necesita, siempre estará ahí. En el amor, es completamente entregado y espera que su pareja dé lo mismo que él. Siempre cuida el bienestar de ella. Kilian. Es un nombre de origen gaélico y significa hombre de la iglesia. Este nombre lo lleva el primer jugador elegido como mejor jugador joven del año y galardonado con el trofeo Copa que por primera vez fue entregado por la revista France Football en el 2018. Cabe señalar que es la misma que otorga el Balón de Oro. Su nombre es Kylian Mbappé, que actualmente juega con el PSG. Se dice que Kylian suele disfrutar del arte, le gusta tanto crearlo como observarlo. Suele ser perseverante en todo lo que se proponga, siempre se mantiene con la cabeza fría y no suele tomar decisiones a la ligera. En cuanto al amor, cuando se enamora es fiel y siempre detallista. Lo único malo es que cuando alguien lo traiciona puede comportarse frío con sus parejas siguientes. Cristiano. Es un nombre de origen griego que proviene de la palabra Christos, que significa el elegido. Como sabemos, este es el nombre de uno de los mejores jugadores del mundo junto con Messi. Es el máximo goleador de la Champions League. Se dice que los que llevan el nombre son hombres de pocas palabras, pero eso no significa que no sean sociables. Son brillantes y perseverantes, siempre están pensando en el futuro y en los pasos para llevar a cabo sus planes. También suelen ser vanidosos, les gusta verse bien. En el amor son desconfiados, pero cuando logran conocer bien a su pareja, son fieles y protectores. Paulo. Nombre de origen latín que significa el pequeño. Este nombre lo lleva el jugador número 10 de la Juventus, el argentino Paulo Dybala. Paulo es exigente y cuidadoso, sin embargo, también es una persona sensible y no duda en ayudar a los que puede. Tiene muchos amigos ya que es buena onda y es fácil quererlo. En el amor es muy original, siempre sorprende a su pareja, lo que más desea es tener a alguien que sea sincera. Erling. Es un nombre de origen escandinavo que significa noble. Este es el nombre de la joven estrella de 20 años Erling Haaland, del Borussia Dortmund. Se piensa que este chico llegará a ser tan genial como Cristiano Ronaldo. Erling suele ser muy sociable y sincero, nunca teme decir lo que piensa y le gusta que sean igual de honestos que él. Siempre es muy responsable y suele ponerse de malas cuando las cosas no están pasando en los tiempos que tenía planeado. En el amor busca una chica divertida y cariñosa con la cual pasar muchas aventuras. Antoine. Versión francesa de Antonio, significa el que es valiente. Este nombre lo lleva Antoine Griezmann, del Barcelona, quien es campeón del mundo con Francia en el 2018. Es un hombre decidido y siempre lucha por sus sueños. Suele ser creativo y perfeccionista en lo que lo apasiona. Por otra parte, tiene muchas amistades ya que es aventurero y comunicativo. En el amor suele buscar a una chica que ambicione llegar alto para crecer juntos como personas y como pareja. Karim. Nombre de origen árabe que significa honorable y generoso. Este nombre lo lleva el goleador del Real Madrid, ganador de 3 Champions seguidas, Karim Benzema.
Karim es un hombre fuerte, pero a veces es indisciplinado. Le cuesta trabajo seguir las reglas y siempre piensa que tiene la razón. Es muy sensible y no le cuesta trabajo admitir lo que siente por alguien, ya sea amor o desagrado. Es muy seguro de sí mismo y sabe que puede lograr lo que se proponga. Es apasionado en el amor. A veces espanta a las mujeres porque le gustan las relaciones serias. Allison. Nombre unisex de origen griego que significa leal y sincero. Este nombre lo lleva el campeón de Champions y portero de Liverpool, Allison Becker. Allison es un ser libre, amante de la aventura. Le gustaría experimentar muchas sensaciones y emociones. Es creativo, ambicioso, pero a la vez muy sensible. Le gustaría conseguir un trabajo que le dé libertad financiera o que le diera la posibilidad de conocer sitios nuevos. En el amor, le cuesta sentar cabeza, así que disfruta andar de Don Juan. Tiago. Nombre de origen hebreo que significa Dios nos dará recompensa. Este nombre lo lleva el futbolista italiano de raíces brasileñas, Thiago Alcántara, de Liverpool, ganador de Champions con Barcelona. Thiago es curioso e inquieto, amante de la lectura. Puede tener pocos amigos, pero siempre son amistades sinceras. Siempre está descubriendo cosas nuevas, a veces suele ser competitivo, tampoco le gustan los límites ni las reglas. En el amor es exigente. Busca una chica lista con la que tenga cosas en común. Luca. Nombre de origen griego que significa brillante. Este es el nombre del jugador croata Luka Modric del Real Madrid, quien recordemos se llevó el Balón de Oro por encima del CR7 en el 2018 y fue máxima figura de la selección de Croacia llevándolos a la final del Mundial 2018. Luka suele ser buena persona, siempre comparte lo que tiene sin esfuerzo. Las personas lo aprecian por su buen corazón, es muy competitivo y a veces por su personalidad generosa las personas quieren aprovecharse de él. Sin embargo, no es una persona fácil de burlar. Le gusta que lo respeten así como él respeta a los demás. En el amor es un caballero, por eso roba las miradas de las mujeres siempre y le sobran admiradoras. Rafael. Nombre de origen hebreo que significa Dios ha sanado. Y este es el nombre del jugador francés Rafael Varane, también campeón del mundo con Francia en 2018. Actualmente juega con el Real Madrid. Rafael suele ser parlanchín, pero los que lo conocen saben que con él hay que tener cuidado, ya que tiene un carácter fuerte aunque no lo parezca. Es líder por naturaleza, siempre cuida a las personas que dependen de él. En el amor, sabe cómo llegarle a la chica que le gusta. Siempre aspira a una relación sincera y divertida. Joshua. Nombre hebreo que significa Jehová es generoso. Este es el nombre de la estrella alemana Joshua Kimmich, quien juega con el Bayern Múnich. Joshua es una persona que siempre se pone en el lugar de los demás. Le gusta ayudar siempre que esté en sus posibilidades. Le gusta tener las cosas siempre claras, no le gusta pensar en cosas que realmente no sucederán. Así que prefiere enfocarse en las cosas que de verdad puede lograr. En el amor, busca una chica dulce y sociable. Le gusta ser cariñoso. Si te ha gustado este video, suscríbete y activa notificaciones. Deja en los comentarios si deseas saber el significado de algún nombre en especial.